Omobunge West Mugirango Omoske Stephen Mugaka ni gori emambia yeritko rya rero arusia ekegambero arusia kina ase ekegambero kya Nyamira iki kyarigetie guchikwambereria okwagacha kwa University ya Nyamira ase ensemo ya Kiabonyoru ekine kyo nigo kyabegetwe omwaka oyeta chitarike 20 cy'umutinyi onane ukwana nabarikia mangana hisko ya magacho yekegambere kya se county ya Nyamira Mheshimiwa Steve Mugaka nigaruro kuboria uchiase obotende bwe University ya Kisii koene kyabunanko igorere orosagia ro University yende ase etown yomoche Onyamira boigo Muske Mugaka niganyara kobakago kwandra engane yegandrate koene kiwa asorgongorega maiga yomo ubusomoga chomo nebwe kyamageri kya odiamo Mheshimiwa Timothy Bosire otuguterare libaga yega sikuru ase serikali aneryanya tukobari kobwato kwa hamo no muraibu ensase bona tebire ne chingaki orgongorega rwagusi hanemone county ya Nyamira hinyara kobage kobwato kerwari baga ase serikali elio rire ya maskani hanemona sa kwandra ikirgo kyobo CS na bego keri kyobo PS asa tebire orgongorega na rondogane kyoko maskani bunago tumanya murikito Fatgad Kisemba. Omobunge o West Mugirango Muske Stephen Mugaka nigo bono arusirie ekina ekyo kyarigetie kwamereria okwagachwa kwa University ya Nyamira Kiabonyoru egotoka ebunge ya North Mugirango masakara na araya akirwo muri bwe koti twarusirie ekina kiribako na gototebinga na kigetangite university so mambia chumaine so amugundo bono akege kamago beka matobori mwanze kwagache university moko na kungaina abantu ngaitwe tutangete lakini momanye kinakaro kitwarusi kukwana emambya ya rero kurwase amagacha manene yekigambero kya Nyamira nigo omobunge oyo atebire igitambukero ekyo airire yokorusia ekina ekyo ngwetera omo West Mugirango oyo baboria omobunge oyo korusia ekina ekyo ntoba West Mugirango na ubandigite na ubanchirete bakantebinga ekine ketwaigure gekona kotebunga na kitangite university bagantebire engere lyokerusyo bono nabwa matachiri yane nabunko igwera nande no baruchega tali numwantebe tiga abantu nabwabo nje nimbwate employers bane nabunko tegerera iko naende nabo twachamo kotebanga onye ni ntumo goteba tutangite university twarusirio kokwana ekero ekekyo nigo omobunge Stephen Mugaka aburirie e University ya Kisii kuirania orosagia ro University eyo ya Kisii eyo yakabeire aroro ase omochie omonene Onyamira nche ondagete koinyoria abagusiba mintu twanchane e University ngoko ya Kisii ngokora ya renge ogosomi kwa bana igai town ya Nyamira igasie kwa asobo unereria nero nkona kureranga bami aye town ya University ya renge inkimuta akoyiraniryo kimoko na kwagache chicheino intwe ya rengo eirane yanse gokoregasi abana barangeri basomera bagenda nka bagende sukuru bagenda nka usentoke ikibese chitakeira se sukuru ensemo yende nigo akwanira Umunyamira asoko genderera utigwa iziko asa mabaga amanene ase serikali ya Kenya Kwanza. Na mimi nataka kuambia rais wa nchi, nimemwambia mara si moja, aliyekuwa naibu wa gavana wake wa Nyamira County ni Dr. Ereneo Nyakiba amekuwa shortlisted kuwa permanent principal secretary last time. Siasa mbovu ikapiwa, hakupewa mamlaka. Amekuwa shortlisted tena akuwe principal secretary. Ile appointment watu wa Nyamira wanataka ni appointment ya CS, appointment ya waziri na appointment ya principal secretary. Maega yokurusi wa wikina ekyo kurwase ekigambero kya Nyamira nigo Umunyamira agendrete kuganyirira ogochakiwa obwagachi bwe University ya Nyamira ase chinsemo kya Kiabonyoru hingo reporter ya getembe kurwase amagacho yekigambero ekeiga kya Nyamira inje Fatgad Kisemba.